Norok jotono haino hai lam sokphio ani channel o, hwnkhe ang tini khe Killa Bazar thang tongo, hwnkhe him tongo lama o, tabuk para kwtal school sida o bai bala bai thangnani, hwnkhe lengso tongo tabuk himani, ang nokni simi video khailiya, tabuk khai tongo, hwnkhe nirok nai tongdi video no paiya sak chwng tongma rok nalai Killa Bazar thangwi. Bazar guriya kaisa samung nang thanglaimani, hwnkhe bono nirokno aro sogwi no sasinai. Nai tonglai di hwnkhe nirok. Oro Goria mela wngo nai. Yang khe mwtai ri sumani. Nirok jotono Goria mela naiphaibai di, mwtai bo phunuk phaibai di. Tini khe hoda moi tamo se bari bai ma bari o. Gari bo kwbangma lai tongbai o. Chwng khe thangma liya, thangnai tongmani. Kwthaliya hwnkhe thangliya, Killa dige se ma phaisinai hwnkhe ba. Tabuk him tongo ani loge no soya kho. Bai bala ni o. Mani o sogwi malai lai phisinai. Killa se sok phai pailai laha, bai bala bai malai khe si. Gari mai pailai hwnkhe ba vlog khai maliya. Tabuk vlog dige thang tongo. Killa vlog dige. Gari bo auto hai kecha kecha khe pungla mani hai kara ra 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 khe. Bai bala tongma saliya. Tongma se doro khe punglai ma. Asa asa khwnai nai tongma la hanse kete kete kete. Hasa hasa to ha. Sada jala. Bobo sala hai yar oi tong sidi. Chwng sama khna la hwnkhe ba. Kongrai se to kongrai khorang tong kisa. Vlog thangwi phirogwi malai lai sinai. Thang thama tonglaini kho 11 ta time khe. Colour o jobo naithok tongo, yang khe Cooperative Bank, tabuk chwng yang thangnai. Nai, tabuk chwng yang thangnai. Bwswk naithok par khai tongo, chwrai rok par khai phunuk phaijak bai bwle. Naithok ya tei de bo. Tai bwkhang naithok rok ko, tai bwkhang. Obo thaisa kwai de tongma. Kwai hai sina. Kwai de tongma bwthai kwai hai sina. Sama sido. Kwai hai bwsa sama nai tamo kwai hai sina tongma. Abo bwthai khe tong nang tongma. Sina ri sina he. Kwchang sing tong. Sang ai kwchang. Wani. Toma toma office tong, oro tosil no kaisa sio tei cluster office, self help ni tei siliya. Ang sok phailai lang khana, sak tharjak lai mo. First je phuru chwng mang bui swkang sok phailai. Bising thang tonglaigra. Chwng oro phaimani hinkhe kaisa interview rwni phailaimani se. Exam pailai ha, khe tini interview khe sajak miya phuru hinkhe ba tini phailaimani ta bahai wngno siya. Haino rwi nailainai phailaimani. Tei hinkhe se lama no chwng bai bala bai kwnwi no bolai. Vacancy khe masa si. Masa si nanai oro se ma phailaijao. Hingke oro pa hai khe Killa Bazar thanglai sinai, bo khe tei baisa digini o. Phunuknai norok nukya tini hojak tong saka kaui phunuknai. O Killa Bazar. Sok phailai la chini location o. Phiyok di do. Leng leng se phailai mas ma sok lai ya saka kaui. Phailai mani leng pe. Nai belai he. Phung kaijak. Ha? Ayo borok tong khe. Sung samas kanai ta. Tes ma sung lai. Halai sinai phiyok rwjalai ha. Walai la halai. Nok singo nogar phiyok rwjalai la. Tei kaisa yarwng digi borok tongo. Hingkhe ba tabuk chwng huma khanai tong khe phiyok rwjalai la. Tamo sajaknai ta. Wana aisi tonglai kha belai kisa kisa. Kisa kisa bwkha khor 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 wng tongo. Yok, je Killa area rok le si tongbai kheno chwng borok phai. Borok to sibai ni oro jaga tongma jaga bo mo. Twmani interview to bo to saliya. Apa interview rw phai. Moni pore bazar thanglaini interview rwnai bo mobile se naijak naidi. Poriya. Bini status rok se nai tong. Poriya ba. Case phai ang langkha chwng se first nai langkha chwng daily chwng mo first. interview rok bai typing test rok pai phailai laha. Swkang typing se najalai si tamni khe interview swkang khaimali. Typing bo baha typing khaima si ha bwsak se kwlwi tong su. First time se hwnkhe ba ani. Interview phuru kwthwng jala sak sano le. Halangkha nervous wngna bwla. Mwkhang chagwi hi ta phunuk si di song to si mwkhang chak jala mani nervous wngwi hi langkha. Hapha sama habo na ang number na nai nai mani ta. Block oro panchayat bwswk khan tong kila block o hwnma si. Mani chaya le sai ro thang phuru si thango. Bwsa hai chaya si sai ro. Wngna chaya si sai ro la jero je sapai si hai si ble. O kisa nervous wngna hai ni si. Hai wngw. Hwnkhe bahai. Xerox tongmani chaya le sai rwjak la. Nwng omono twma hi sabo first no swngjak. Fruit ma thogo hi. Ta hi sabo. Thandi, thandi. Ang thaichuk hi sai rw. Thaichuk de sai rw. Nwng thaichuk hi sabo. Dragon fruit de twma. Tongo kaisa bota hai le twma bota nang si si hai fruit jepha phuru ma to thong jaga berjak thaichuk rok bo berjago bole tei sita thaichuk hi sai rw tela ta bai bala pani puri pani puri nanai pho bai bala ani vlog o nugwi bo oro ma hi sung khe tabuk pani puri nawi bazar hathai dige thang sinai pani puri khe oro maya khe oro kisa dukho exam rok maya ni bo. Nalaini oro. Ha? Pani puri, 200. Pani puri phalma dogan. Ta bazar thanglaisina. Ri de. Khaira ya, ya no so. Nalnaya. Tonglai lang bazar khaiwi nok sogwi nalai sinai tabuk. Kaksi sikhe phailai so. Ang khe zero. Para katal sok phailai laha. Gari kawi, bus kawi phai phailai laha khe. Lenglai jak kana nai na. Kasi si bai kasi si lai khe. Bon to oros para katal si. So sok pai ni ha. Ani khe thang de. Rwngo ole. Mungke Goria mwtai ni nok. Nahadi yang mukha khe phunuk yang tongna bo nang le. Tesma khe. Lai ang khe tongna mani rinai beri tukung ni hi. Tabok ama no tak tongo, boni sok khe ani bata tak sinai. Lok lama sok pai ha, mwtai no bai gana se yang mwtai yang bo nok. Malai lai phinai. Nok sok phai laha tabok khe. Belai leng sok laha himani hachal ma ma himani. Twi rok kang bai laha, twi rok nukjaya kho. Sarsa bathagwi se nung sinai. Interview najak phuru aswk khe nervous wngo, majak se maya pai sijak khe siya swng phai. Borok mang swngo hwnpha se kisa tongma bahai wngba ba. Chwng bai se first experience wngya kho mo to hai hinkhe ba khorok bo swngo hinkhe ba. Hinkhe ang tak mairok chabai private se ma phwrwng phwnai hinkhe tini ni vlog ani aswk jora no swnai tei ang khai miyang pai horo khailiya horma horma hinkhe rak kaijaknai. Hinkhe ani bagwi chwng bazar thangma mungsa naiya khwtwng kaisa se nasio hinkhe bithi rok nana hinmani dukan khulokya hinkhe bo naliya. Phai phailai laha khe. Video no chajak khe like, share and subscribe khai rwbaidi please. Nini support ma khe chwng teibo agok manai. Next vlog malai le phisnai, tata.